Noda ivunau ena sigalevu edaidai e koto saka ga ena lesoni rogo levu, na kena italanoa eda rogoca saka tiko ena mataka nikua, na italanoa ni sui mamaca. Kacivi saka kina na qase oqo e dua na tamata ni Kalou, na lai qarava na itavi ni veivale sui kei na bula. Au digitaka saka tiko me noda iulutaga na sigalevu edaidai, na kaci ki na bula kei na inuinui. Se kaci ni nuinui kei na bula, the call of hope and life. Na bula oqo, na bula ni da sa yaco me da vakabauta na Kalou, sa bula ni rogo kaci. E duidui na sala e yaco kina vei keda na rogo kaci. E vaka na taumada na noda rogoca na nona kacivi keda me da sa mai ia na ilakolako ena vakabauta vata kei koya. Sa qai muri na noda rogoca tiko na veikaci eso eda kacivi tiko kina me da vakayaco ni loma ni Kalou. Ena gauna duidui eda kacivi kina me da dewadewa ka vakayaco ni loma ni Kalou, vaka bera vakalesui tale na inuinui kei na bula. Ka dau duidui na sala e yaco mai kina vei keda na veikacivi oqo. So na gauna e rogo mai vei keda ena raivotu, so na gauna e yaco mai vei keda ena tadra, se da rogoca sara ga na itukutuku ni noda kacivi, se na veika eda raica, se na veika eda rogoca, ka lutuka na lomada, na yaloda e uqeti kina na da gu yani ni da solia na noda bula, na da qarava na cakacaka e vakasanuitaki keda kina na Kalou. Ena dua na gauna basika tiko e dua na raivotu vua e dua na italatala ena loma ni dua na macawa, ka raica tiko o koya ni sarava tiko e dua na iyaloyalo ni dua na iwiliwili lewe levu era tu ena dua na bati ni wai. Koya e tu i veinukuvula ka vaka me ra yalovi koya tiko. E sega ni dua na vosa e rogo mai vei ira era yaloyalo tiko. Ka raica ga ni ra yalo tiko mai. Na gauna e vakatataro tiko kina, sa rogo mai na domo ni Kalou, ka tukuna vua, au vinakati iko mo lako vei ira ka vakacaudreva kina na noqu rarama. Qai vola kina e dua na ivola o koya, God will do it again. Sa mai cegu oca e dua na turaga ka veivuke tiko na nona solia na nona bula ena kena tovolei me talaraki na ibinibini benu ena Twin Tower mai Amerika. Sa cava na gauna me sa sega ni dua na inuinui tale, sega ni dua na kaukauwa tale e tu vua, sa luso sara ga na katakata ni siga ena oca kei na nona raica na ibinibini benu kaukamea kei na simede ena bini tu. A mai dabe sobu yani. A qai raica tu o koya na ibinibini benu. Sa qai kurabui ni mua ni sara ni vanua e koto kina na benu oqo, ni basika cake tiko e dua na kaukamea ka bulia tu dua na bulibuli ni kauveilatai. Vaka e suka vakasauri vua na kaukauwa levu ena inuinui, a tu cake ka vakasausau ka vakavinavinaka vua na Kalou. E kacivi ira na nona itokani me ra mai raica mada na ka vakurabui e raica tiko. Era sa duavata, lagata na nodra sere ni marau, dua na masu ni vakavinavinaka. Qai vola kina e dua na ivola, Hope Among the Ruins. Koya sara na vanua e koto kina na inuinui ni noda kacivi na tamata vakabauta edaidai, that God can do it again. God is hope among the ruins. Ka sa tiko edaidai, oya na kaci eda sa kacivi tiko kina. Ia ena vakatau na draki ni yaloda, ena vakatau na draki ni lomada. Raica vakaio vakamusu, eda sega ni lako. Rawa tale ga ni sa tiko na veimama ni gauna, eda sa suka ki muri, ni sa da vakadrukai na draki ni gauna eda donumaka. Ka sa tiko, e sega ni ka vou na dina oqo, sa tu na kena dina vakaivolatabu. O Jona ni sa kacivi, a bese ni via lako. Ilaija na veimama ni nona kacivi, delana cecere ni sa rawati na qaqa ni vakavala Kalou mai Kameli. Sa basika na nona druka ni rogoca na domo mai valenikuro. Ka sa vakarerei koya, sa segata na Kalou me laveta cake tale na nona vakanuinui. Sa sega ni rawa. Sa qai tukuna o koya, Turaga, au sa sega ni rawata. Au sa sega ni vinaka cake vei ira na noqu qase ni kauta laivi na noqu bula. A tukuna vua na Kalou, sa vinaka. Lesu tale ena gaunisala. O muria mai Samaria, taura e dua na tavaya waiwai. Lumuti Ilaisa me kemu sosomi. Macawa rua tiko mai vale na makubuqu. Au sa vakayacani koya na yaca oqo mo Ilaisa Lumuti Vou. Ni vakananumi ni gauna bolebole eda donumaka. O cei so sa rogoca na kaci oqo ka rawa ni doudou me lako me qarava na itavi ka sega ni sucu muri, ni sa tarai koya na draki bolebole ni gauna ni veiqaravi. Na uto saka ni tukutuku nei Isikeli na parofita e koto na wase 36, na tikina e 24 kei na 26. Oya na nona via vakalesuya tale na Kalou na bula vei ira na Isireli kei na kena itutu vinaka kei na kena itutu makawa. Vakalesuya ira, vakasavasavataki ira ni sa kuritaka vei ira na wai makare. Kauta laivi vei ira na yalo vatu, vakasucuma na yalo vou kei na yalo vakalewe. Ceguvi ira na icegu ni ucuna me ra vakabauta, me ra muria na nona lewa, ka qai vakatikori ira tale na nodra vanua na nona qase. Vakabulai ira ka okati ira me ra nona tamata. E vinakata me restore-taka tale na Kalou na itutu ni bula makawa. Era a vakila na dua na gauna na veigauna sa oti. Eda tiko ena noda vanua edaidai, vaka eda sa vakila ni sa vakatubuririko tiko vei keda na veika se na veilewa sa tau tiko me baleti keda. Sa vakatara na Kalou me yaco tiko me ka kina. E so na ka sa vakatikitikitaki ka yaco tu ni noda qaravi. E so na ka sa biu laivi, so na ka sa kau tani mai vei keda. Eda sa veitalanoa tiko kina, sa vakatubuririko tiko vei keda. Sa vakayaco tiko e dua na process ni vakamalua ni displacement, noda vakatikitikitaki. Na kau vakabobula is a displacement. Rairai ni sui mamaca is a displacement. Vakabauta ni tagica tiko na yaloda, da sega ni vinakata me yaco e dua na kena itutu ca sara. Me vaka na rairai ni sui mamaca, e dua na binibini levu. Bini tu na nodra sui na dela ni vanua, era sega ni buluti. Ke dau mositi keda na mate. Dua e mate, sa dua na ka na cecere ni veiqaravi eda cakava. Me yacova sara ni lai bulu vakavinaka ena nona ibulubulu. Cake na kena vakabogitaki. Yacova na bogi drau. Drau doka na nodra bula na wekada era sa tu kei na mate. Na talanoa eda rogoca edaidai, e dua na moku levu sa ra tu ena dela ni qele, sa ra tu wale ga na sui mamaca. Mo ni sa na ivavakoso lomani na vale ni Kalou ena siga edaidai. Nanuma mo laveta e vica na vakasama me bolei keda kina ena vula vou sa tu ena matada. Sa tekivu vakaca tiko mai. Matai na tikina ga e tolu. Na taro ka tarogi vei Isikeli. Isikeli, ena bula rawa li na sui oqo? Sa tarogi na nona vakabauta e dua na parofita. Ena balavu ni gauna ni nona tu vakaparofita, ni dewadewa ni cakacaka ni loma ni Kalou, sa yaco mai na gauna bolebole oqo. Sa qai tarogi tale vua, me vaka na nomu vakabauta, rawa ni bula tale na sui mamaca oqo? Au via kauta saka mai vei keda ena siga edaidai ni vakarau me mai cava tiko na yabaki oqo, me kidavaki keda na mataka vou, na bolebole ni noda vakatulewataka. Se na tu i vei na ivakarau ni kena liutaki na vanua oqo? Ena rawa li ni vakalesui na veika sa yali me kau tale mai? Na rawa li ni da vakalesuya tale mai? Eda tarogi ni tutu ni bula eda sa kacivi kina mai vua na Kalou. Koya eda vakabauta ni a cabe na gauna vinaka, na vakatulewa cecere era cakava na sa liu vei keda, na kena maroroi, na kena vakabauta. Na taro ka tarogi kina ko Suva, tarogi kina ko Viti ena gauna edaidai, ena rawa li? Totoka saka vei au na nodra itukutuku na vunivola ni SPECS. Na lotu keimami a qarava i ke. na lotu ni veivakananumi ni cabe ni lotu. Keimami a sureti ga na italatala kei na talatala turaga levu me keimami lotu na kena vakananumi na cabe ni lotu Matavura Maneavu Toka. E rua na itukutuku, tolu na itukutuku au tomika cake ena ka era tukuna. Au wasea tiko, lai tale tiko vua ni tou sa tiko na Jupili. Kena imatai, Sir Arthur Gordon. Sa raica ni sa lako vinaka tiko na ilakolako ni tubu ni vinaka e Viti, sa ciqomi na lotu, sa basika me yaco na veika vinaka, sa tubu na veika kece ga e vinaka me tarai cake kina na vanua oqo. Sa qai tukuna o koya, mai muri dou namaka na veika dredre. Mai muri dou namaka na ca ni na yaco mai vei kemudou. Kena ikarua ni ka era cavuta ena siga oya, na ilakolako ni noda liutaki, se na vanua cava ga eda liutaki kina, se kina lotu, sa sega ni gadrevi kina na tamata e vuli sara vavinaka. Se dua e levu tiko na gusuna, e kaukauwa tiko na gusuna. Vosa balebale tiko mai, vosa veibeci, sa sega ni rauta ya. We need those with a burning zeal. Era sa gadrevi na tamata era rawata tiko na katakata ni vakasinaiti na Yalo Tabu. Na kena ikatolu era cavuta, tukuna tiko na lotu dodonu me na sauma tiko na taro ena veigauna kece ga. Ke sa dau yaco mai na dredre, ke sa dau lutu na buto, na noda ilakolako, tarogi ena lotu, rawa ni se sega. Keda era tukuna io, ia na cava na kena isau? Na bolebole ni noda ilakolako, loma ni noda vuvale, e veivakauti cava eda lako tiko kina, sa basika na dredre, eda tarogi na itutu ni bula eda tiko kina, ena rawa, ena rawa ni se sega. Tarogi e dua na turaga na qasenivuli e dua na mataka. Tukuna vei ira na nona gonevuli, our topic for today is first aid. Rai sara toka na gone. Okay, Jone, what is first aid? So, Jone, madam, first aid is our topic for today. Koya na sega ni taro donu se sega. E tarogi na parofita, tarogi na tamata vakabauta oqo, ena rawa se sega. Cava na sega ni taro mai Suva? Na lotu me sa sauma vakadonu na taro. Na cava na itukutuku ni ka e tara na dela ni vanua? Na cava na itukutuku ni sui mamaca? Na cava na ka e yaco kina me va tu ya na irairai ni ka e serauna na qase oqo ena buca, na rairai vakaloloma? Tarogi au e dua na qase. I talatala, au kerea mo solia mada ga se cava na nomu rai. Io, na cava ya? Mai Nadaku ga qo Winston. Io. Va Nadaku na cagi. Sa cabe mai na ua loko sa lesu tale ga. Io. E dua na ka dau taroga tiko mai na koro. Na cava ya? Ni so a taucoko e biu tiko biu vale. Oi. O via sauma ga na nomuni lotu sa via vakanasowaka. De koya na tukutuku e via tukuna ga na Kalou. Ni via vosa na Kalou me tukuna e dua na dina me baleta na noda bula, ena vosa ena dela ni vanua. Ena tukuna vakarawarawa mai na lomana meda kila se cava na ka e vakavuna veika e tara tiko na noda bula kei na noda ilakolako. Keitou mai colo o ira na soata. Ira da vakamacalataka ga vavinaka na Tui Baravi. Se cava so na properties ni soata. Mamada se bibi? Mamada, e? Keitou mai colo levu ga na ka bibi. Da vakatubi warai dau vude, e? Ia kevaka sa vude na ka dodonu me bibi ka veiciriaki, e dua sara ga sa yali na ka e nuitaki keda. E dua tale ga e tukuni vei au ena koro ga au a tiko voli mai kina. Ni oti ga na cagi sa veisiko. Dua na koro ya noqu raica na savasava vinaka se ka vula ni ucu ni koro mai ra. Lako cake mai. Ko keitou sa dua na savasava vinaka sa tu qo. Ko Kurabui na ucu ni koro sarasara dua, e mai kina na valenilotu. Voleka ni sega ni laurai na valenilotu na benu taucoko na koro. Sa otioti ni noqu veisiko sa taro e dua na qase. Talatala, sa beka sa neimami cala. Sa beka sa leqa. Tutu e vaivei. A vakatusa mai na ka yaco. A bolea tale ga na revurevu ni cagi i Winston. Ka i vo ga e dua na vale, a vale makawa. Dodonu ni matai sara ga ni cagi me kau. Tukuna, au sega mada ni kila na nodatou tabacakacaka vakaturaga oqo sa 100 vakacaca na yabaki. E so na ka ra vola tu na qase sa liwati vei au, na sega ni yaga meu tukuna. Baleta sa ra yali tale beka ga na kena itabatamata. E tu ga na ka vakadinadinataka. Na vale ko dou vakawa ni vo tiko qori, koya qai ciqomi au me caka kina na bose vulavula ni dou sa sogota na dou valenilotu. Na cava na ka e tu na vanua oqo ka volavola kina na Kalou? Na yaga me da wilika. Me da sauma na taro, da vakasaqara na cava na itukutuku e tali kina, ka nuitaka ni sa koya na karua ni biliga na noda bula. O koya sa tiko edaidai, taumada me saumi na taro. Yaco mai na dredre, sa tukuni me da sa tekiduru, me da masu. Veimama, ka da goleva tale e dua na ivakarau. Dua otioti ni vakasama ni mataka edaidai. Noda bolebole eda sa siro vata ki na buca. E kunei na sui mamaca ena buca. Kena ibalebale e dua na veivakauti e cakava na Kalou, vakauti koya mai na delana ka toka kina. Siro sobu ena buca me vaka na itukutuku eda rogoca. Qaravi na cakacaka na veivakacokotaki, na veisemati ena buca. Qaravi na cakacaka na veivakaduavatataki ena buca. Qaravi na cakacaka ni veiceguvi ena buca. Cakacaka na veivakabulai. Vakamamasu na mataka nikua. Kena dina toka ga vei keda. Meda rawa ni vakarawarawa. Sa da rogoca na kaci, sa lako yani. Baci dredre sara na mataka nikua ni sa kacivi tu o ratou na neitou na tovata me ratou sota na Vakarauwai. Cava na kena itukutuku ni macawa tarava? Tou vinaka na kubuna keitou sa rawata. Ia sa bau vaya. Tu na turaga ni Vanua Levu. Ke vosoti au mai Vanua Levu. Dua ga na kai Vanua Levu a talanoataka. E tukuna o koya ni a vakasarasarataki, sa kau na yalona i lomalagi. Ka lai vakasarasarataki, a raica o koya na talei ni veika e tu kina. A mamau vinaka sara ga na matana. Qai tukuna o koya, kerea mo bau lai sarasara tale ga i eli. Mai sa donu mai, tale mai. Qai raica o koya na binibini drano bukawaqa ni ra levu tu. Qai taroga sara o koya, na cava e levu tu kina vaqo na drano? Qo dua na vanua, dua na matanitu, dua na drano. Veimatanitu kece e tu na kena veidrano. Qai raica vata o koya ni bati ni drano ya era duri tu kina na turaga lelevu. Na cava kena ibalebale era duri tu kina na turaga oqo? Era oqo ra security. Oi. Cava na nodra itavi? Nodra itavi va e dua vei ira tiko oqo via dro bula mai, butuka sobu tale. Oi, sa dina. Io, sarasara mada yani. E sara o koya ni dua na drano ya, sega tu na kena security. E kurabui sara o koya. Io, raica na drau ya, e sega tu na kena security, o ni vaka security tu. Dua beka ni balebale. Sega lako ga ni mo lai rai, sa na lai sema ga vei au na kena taro. Au sa lai rai sobu. So ga via bula cake mai. Ira tu mai ra na rai sobu tale na yavana. So ga via bula cake mai. Ira ga tu mai ra na rai sobu tale na yavana. Ya ko e sega ni vaka security ke. Sega ni dua na ka vinaka eda na rawata e vada vei ni rai yava. No way. Keda mani vakasinaita na valenilotu qo, na tutu kece vakadauvunau se talatala. Ni leqa na draki ni yaloda. We can't do it. Eda na rogo levu wale ga na keda irogorogo. Sa warauta na ka da rawata. Baleta na cava? Ni leqa e loma. Ka sega na yalo na noda duavata. Sega na noda mosita. Me ka tara tu na noda ilakolako. Ena sega ni rawa ni dua na ka vinaka. Nanuma lesu na noqu ivunau ena gauna ni veiyalayalati. Masu na qase Samisoni, e vakadua tale mada. Na masu ka rogo mai na valenivolavola, na rumu ni nona masumasu John Wesley. God, please do it again. God, please do it with me. Suva au tarogi keda, se rawa se sega. Da na raica rawa na veika e tara tiko na vanua oqo, na vavalileqa. Vaka sa raica, au sa masuti keda. Au biuta yani na noda comfort zones. Era siro ka na qarava na itavi. Susu tu na draki donu, e wai o lomalagi. Veitomani kei keda. Basika tale na cabe na vakanuinui kei na bula. Ka tukuna Isikeli, kemuni ni sa kila. Moni ga ni sa rawata. Na yaca ni Kalou na Tamada kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Kemuni sara na neimami Kalou, vinaka vakalevu na itukutuku ni vula vou. Keimami sa rogoca, keimami sa kacivi kina. Veivuketi ni yalomuni, na gauna sara ga keimami tiko kina oqo. Sa tu na veika e dodonu me keimami qarava. Nuitaki na tuka tu na neimami bula, na draki donu ni yaloi keimami. Keimami tu vata ena yalo vata, na yalo savasava, na yalo malua, na yalo malumalumu. Cakacakataki na lomamuni, me vaka sa caka tiko mai lomalagi. Ena yaca i Karisito na Luvemuni, neimami Turaga ka neimami iVakabula.